Laissez une seule chose résonner. De Catherine Andrieux. On dit qu'ils aiment la culture, ceux qui se perdent dans les salles noires, qui piétinent à l'entrée pour s'engloutir dans un concert, comme on saute dans un bain brûlant pour ne pas sentir le froid. Ils enchaînent les festivals, les lives trop compressés, les nuits sans sommeil à se défaire de leur nom sous des stroboscopes. Ils s'appellent à vivre, brûler, se sentir vivant. Le corps mêlé à d'autres corps, la sueur offerte, l'euphorie fébrile qui repousse de quelques heures seulement le retour du matin. Mais je les regarde, gorgés de son, incapables de se tenir immobiles, ne serait-ce qu'un instant. Et je sais, c'est une autre fuite. Un vacarme choisi pour ne pas entendre la phrase qu'ils portent au fond d'eux et qu'ils redoutent plus que la mort. Dans ces foules, on hurle pour couvrir le frémissement de sa peur, on danse pour étouffer la panique qu'on garde au ventre. On se frotte à la chair des autres pour ne pas sentir que la sienne reste orpheline. On claque la porte de chez soi, on court vers la fosse, on se dissout dans la marée chaude pour que le silence n'ose plus poser la main sur l'épaule. Et quand la dernière note meurt, quand le sol poisse de pierres renversées et d'efforts consentis, chacun rentre seul, fourbu, retombe tout entier dans le creux de ses draps comme une bête qu'on aurait calmée par la transe. Mais sous la peau, la rumeur s'invite encore. Un cœur qui réclame qu'on le veille, une pensée qui demande qu'on la porte debout. Alors, on rallume un écran, on déroule un fil, on s'offre notre vacarme en perfusion. Et alors, tout recommence. Toujours un autre concert, une autre fosse, une autre clameur pour recouvrir ce qui palpite trop fort dessous. On appelle ça passion, curiosité, vie moderne, mais je sais, c'est un bruit de fond pour museler la nudité qu'on ne supporte plus. Et pourtant, il existe un autre courage, celui de rester seul, face à soi, sans armée de décibels pour boucher les trous. Une seule lampe posée près du lit, pas de musique pour camoufler le battement du sang, pas de foule pour absorber le tremblement des mains. Juste soi, sans rien pour mentir, se tenir là, sans fuir, écouter le silence, jusqu'à ce qu'il rende gorge, laisser la peur dire son nom, laisser la joie timide, celle qu'on ne brandit pas, venir s'asseoir au bord du lit et faire son nid dans la poitrine. Dans cette nudité-là, je touche au sol, qu'aucun festival, qu'aucune fosse hurlante n'a jamais su me donner. Un seul disque peut être posé sur la platine, bas, si bas qu'il faut tendre l'oreille pour surprendre la corde qui frémit, la respiration du chanteur entre deux mots, l'espace presque secret qu'on n'entend jamais quand tout rugit. Un seul livre, pas 10, pas 1000, un seul, cornet, griffonné à la marge, relu tant de fois qu'il devient une chère seconde. Une phrase qu'on répète dans la bouche comme un noyau qu'on ne crache plus. Un souvenir qu'on n'enterre pas sous le vacarme, qu'on tient au creux de la pomme, qu'on caresse, qu'on laisse nous faire mal jusqu'à devenir familier. Alors, dans ce dépouillement, on se réapprend, lentement, sans forcer. On cesse de jouer à vivre, on vit, de toute la rudesse et la clarté de celui qui ne se cache plus. On ne redevient pas bête hurlante, on devient bête sentinelle, guetteuse, tissée de patience et de sang calme. On dit qu'il faut tout voir, tout entendre, tout avaler pour être de son temps, qu'il faut parler fort, collectionner des trophées culturels, étaler ses lectures pour qu'on croie à sa profondeur. On dit qu'il faut rester insatiable. Moi je dis qu'il faut parfois claquer la porte, dire non au tumulte, non au reflet flatteur, non à l'empilement qui éteint. Revenir au cœur qu'on laisse battre pour soi seul, sans témoin. Laisser résonner une seule chose, la laisser nous posséder, la laisser mordre jusqu'à la racine. Laisser une note durer plus qu'une nuit, plus qu'une saison, jusqu'à devenir notre timbre même. Il faut du courage pour ça. Du courage pour refuser l'invitation, pour rester à la maison, alors qu'ailleurs on danse et qu'on s'oublie.
Du courage pour n'avoir pour complice que son propre souffle et une lumière jaune sur la table. Du courage pour ne pas poser sur la langue le prêt-à-parler qu'on récite le lendemain. Du courage pour laisser la beauté travailler sans témoin, creuser, écarter, guérir peut-être, mais sans preuve à offrir. Et moi je le choisis. Je reste, avec ma lenteur, avec mes silences, avec mon unique note que je laisse mûrir sous ma peau, pendant qu'il se presse encore, qu'il hurle à s'en briser la voix, qu'il se persuade de vivre à force de se frôler, moi je m'assieds dans ma chambre, j'écoute la petite pulsation nue, la seule qui ne ment pas. Je ne consomme pas. Je laisse entrer, une chose à la fois, et j'offre tout ce que je suis à cette morsure, à cette patience, à cette brûlure lente qui seule fait de moi quelqu'un de vivant, vraiment vivant.